Mae'r cydweithio sydd wedi bod rhwng Ysgol y Preseli ac yn benodol y Cynllun Pontio a Menter Sir Benfro wedi bod yn llwyddiannus dros nifer o flynyddoedd erbyn hyn. A ni'n hynod o falch o'r gefnogaeth ni'n gael gan staff y Fenter. Mae yna ddiwrnod Pontio yn digwydd yn ystod tymor Nadolig a thymor y Pasg, a wedyn mae'r cwrs croeso yn digwydd gyda ni yn yr haf. A ni'n hynod ffodus bod ni'n gallu dibynnu ar staff y Fenter i gefnogi'r ysgol o ran teithiau a nifer o weithgareddau. A mae'r darpar ddisgyblion sy'n siarad ato ni gael cyfle hefyd wedi adnabod nhw fel staff yn ogystal â staff yr ysgol. Mae'r digwyddiad sydd wedi gyda ni yn digwydd fel rhan o ddiwrnod swyddogol Pontio mis Gorffennaf ers 2 flynedd bellach. A mae'r staff wedi bod yn trefnu y gig sydd wedi bod yn cymryd lle ar lwyfan yr ysgol yn y neuadd gyda yr eira y flwyddyn gyntaf a wedyn mellt oedd y grŵp gaethon ni eleni. A dwi'n gobeithio'n wir bydd hwnna'n parhau i'r dyfodol. A mae'n hyfryd gweld y darpar ddisgyblion gyda'i gilydd, gwahanol liwiau, crysau cynradd, yn plethu da'i gilydd, yn lacio, yn dansio, yn gwrando ar gerddoriaeth, a band byw ar lwyfan y neuadd yn perfformio iddyn nhw. A dwi'n credu mae bod yn onest, yna beth yw uchafbwynt y diwrnod iddyn nhw. Maen nhw'n cael cwrdd a'u tiwtoriaid yn y bore, ond yn sicr yr uchafbwynt yw gweld nhw'n mwynhau gyda'i ffrindiau newydd wedyn yn y neuadd yn y prynhawn. A ni'n hynod o werthfawrogol fel ysgol i'r Fenter am gefnogi y digwyddiad a wrth gwrs cefnogi ni fel ysgol bob amser. Mae cael bandiau byw i ddod i'r ysgol yn rhywbeth hollol unigryw a bod yn onest i nifer yn plant ni. A mae'n hyfryd bod y bandiau mae'n dod i'r ysgol canu'n fyw a mae'n hyrwyddo wrth gwrs ymwybyddiaeth y plant o gerddoriaeth Cymreig a hefyd o'r ddiwylliant Gymraeg. I ni'n hynod o falch bod gyda ni, bod ni wedi cael yr enwebiad yn y lle cyntaf, wrth gwrs, a mae'r cydweithio rhwng Mrs Jill Davies yn athrawes Pontio ni a'r digwyddiad sydd eisoes wedi cymryd lle. Ni'n gobeithio bydd hyn yn fodd i barhau i'r dyfodol a bod y plant yn cael y pleser o wrando ar fandiau byw yn yr ysgol ar ddiwrnod swyddogol Pontio a throsglwyddo i'r dyfodol hefyd.